Croeso, cynnes iawn i bawb sy'n ymuno ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain ar gyfer ein myfyrdod ddwyieithog wythnosol. A very warm welcome to everyone who's joining us here at the Welsh Church of Central London for our weekly bilingual meditation. A fe ddechreuwn ni gyda gair o weddi yn y Gymraeg i ddechrau ac yna yn Saesneg. Felly, cydweddiwn, let us pray. Arglwydd ein Duw, gweddiwn ar ei ti adnewyddu'n ffydd, cryfhau ein hymddiriedeth a dyfnhau ein hyder not. Disgyn ni gerdded yn dy nerth di yn hytrach nag yn ei nerth ein hunain. Lord our God, we pray for you to renew our faith, strengthen our trust and deepen our confidence in you. Teach us to walk in your strength rather than in our own. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, dwi am dynnu'ch sylw chi am ychydig heddiw at eiriau o lyfr y proffwyd Amos yn yr Hen Testament. Y drydedd benod a'r trydydd adnod sy'n darllen fel hyn yn y Gymraeg, a gerdda ddau gyda'i gilydd heb wneud cytundeb. Can two walk together unless they are agreed? Nawr, mae'r ymadrodd yma o gyd gerdded neu cerdded gyda'n gilydd. Mae'n cael ei ddefnyddio yn aml yn yr ysgrythurau fel delwedd o gytundeb neu gymundeb a Duw. Dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn cofio am yr enghraifft enwog honno yn yr Hen Testament o Enoch yn cerdded gyda Duw. Mae cymundeb, wrth gwrs, os yw yn gymundeb llwyr a chyfan, yn awgrymu rhywbeth ymarferol, gweithredol. The term walking together, it's not only an activity, but it also implies something that's continual and ongoing. So true communion with Christ is not a one-off thing, but rather a continuous and developing process. Also, when you think of it, when we walk together, we don't stay in the same place, do we? But rather move forward ever nearer to our journey's end. And in the same way, the person who is in communion with Christ should also be making continual progress, moving forward in a spiritual sense. Felly, mae'r geiriau yma o lyfr y proffwyd Amos yn awgrymu nad oes modd i ddau gyd gerdded, ond i bai i bod nhw'n gytun ei gilydd. Ac mae'n dysgu ni yn yr un modd, ond i bai ein bod ni yn gytun â Christ yn cyd gerdded gydag ef. Does dim modd i ni fod mewn cymundeb ag chwaith. And for a short while today, I'd like to draw your attention to the agreement that's mentioned in these words from Amos. Then to consider the importance, or rather the necessity for that agreement. And lastly, to urge us all to seek and to keep this agreement with Christ as Christians, in order for us to have full communion, as it were, with him. Felly'n gyntaf, beth yw'r cyfamod neu'r cytundeb a sonir amdano yma yn llyfr Amos? Wel, os i ni yn parhau gyda'r ddelwedd yma o gyd gerdded, i ni'n gweld fod na ambell beth yn angen reidiol mwyn i ddau berson allu cerdded gyda'i gilydd. Os i ni am gerdded gyda Christ, mae'n rhaid i ni gerdded yr un llwybr ag ar hyd yr un llwybr i ddechrau. It's impossible for two people to walk together if one turns to the left and the other turns to the right. Although they may well arrive at the same place eventually, they can't walk together unless they walk along the same path. And most certainly, they can't hold fellowship with one another, talk with each other, unless they walk together in each other's company.
Yn yr un modd, mae'n amhosib i ni ddal cymundeb gyda Christ, ond i bai ein bod ni yn ifydd i'w orchmynion. Os y'n ni'n dewis ein ffordd yn hunain, mae'n rhaid i ni deithio ar ben ein hunain hefyd. John Henry Newman's famous words remind us of our choice in either walking with Christ or not, as the case may be. I was not ever thus, nor prayed that thou shouldst lead me on. I love to choose and see my path, but now lead thou me on. I loved the garish day, and spite of fears, pride ruled my will. Remember not past years. Wel, yn ogystal â theithio ar hyd yr un llwybr, mae rhaid teithio gyda'r un diben mewn golwg hefyd. Travelling with the same motive in mind. Achos wedi'r cyfan, mae modd i ddau berson i deithio i'r un cyfeiriad, ond gyda bwriadau a dibenion hollol wahanol mewn golwg. Mae yna etholiadau ar y gweill yma mis Mai, yn dos. Bydd llawer yn teithio i'r un cyfeiriad, i'r un blwch pleidleisio, i'r un ganolfan bleidleisio, ond gyda bwriadau a daliadau gwleidyddol hollol wahanol i'w gilydd. Is it possible that we can walk on the same road as Christ but have different motives to him? Some certainly have in the past, and I'm sure some will in the future. Some have professed to have been walking the same road as Christ, but have done it for selfish and self-gratifying ends. Again, two may walk along the same road. They may walk with the same purpose, but unless they're travelling at the same pace, they won't be able to commune with each other. Hynny yw, nid o reidrwydd wrth gwrs bod pawb yn cerdded yn unffurf, yn yr un ffordd yr un cyflymdra, achos mae rai yn rithro ymlaen ac mae eraill yn cerdded yn hamddenol ac yn araf, yn jacos. There's room for everyone on this journey with Christ, and there are provisions made for everyone's different pace. Dwi ddim yn credu am eiliad bod Iesu yn ein mesur ni gan ein cyflymdra, ond yn hytrach gan ein hymroddiad ni a'n dyfalbarhad, ein hawydd a'n hewyllus ni, a'n dyhead ni i'w ddilyn a'i wasnaethu fe. Well, having looked briefly at this agreement, what about the importance or necessity for that agreement? Mae pwysigrwydd y cytundeb yma yn amlwg mewn un ystyr yn syml i ogoneddu Duw a Christ yn ein bywydau ni ein hunain. I geisio byw bywyd gwell yn ôl amodau'r cytundeb yma. Cofiwch fod Christ yn cadw cwmni gyda phobl dda. Hynny yw, mae'n ymweld â phobl ddrwg ydy. Mae'n ymwneud ac yn siarad gyda gwehilion cymdeithas. Ond dyma'r pwynt pwysig, dyw'r bobl hynny ddim yn aros yn ddrwg os ydyn nhw'n dewis rodio a cherdded gyda Iesu. This agreement is necessary because we can't do it on our own. We are incapable of doing it ourselves. Unless our hearts and souls are in agreement with Christ, unless we are one in motive, aim and will, we can't be in true fellowship and agreement with him or with each other. Of course, that doesn't mean that we have to agree entirely on everything and see eye to eye on every doctrinal and theological matter. No, we can certainly differ in opinion, yet at the same time
still be in communion with one another and with Christ. Mae un reswm arall dros bwysigrwydd neu anghenraid y cytundeb hwn, a mae hynny lles ni ein hunain. Oni bai ein bod mewn cymundeb â Christ dros dim ffordd o gwbl i ni dderbyn o'i roddion gwerthfawr i ni. Mae'r gwahoddiad i bawb wrth gwrs, ond mae rhai yn dewis gwrthod. A'i colled enfawr ac enbyd nhw yw hynny. The invitation is extended to all, but some choose not to accept. Which leads me to my last point today, which is to urge us all to seek and to keep this agreement with Christ as Christians in order for us to have full communion with him. Oni bai bod yr un ysbryd yma ynom ni ac sydd yng Nghrist ei hun, does dim ffordd i'r cytundeb ddatblygu i'w botensial llawn. Dwi'n hoff iawn o addasiad elfed o eiriau T.T. Lynch sy'n sôn fel hyn, ysbryd graslon, rho i mi fod yn raslon fel ty di, disgym siarad yn dy iaith, boed o ddelw ar fy ngwaith, gwna i holl a ddfwynder foes, ddweud wrth eraill werth y groes. We must all strive as individuals and as a church to do everything with Christ in view, looking to him not only for our direction, but for support as well and encouragement, looking to him in our prayers and devotions so that Christ and our souls are in agreement, as the verse says, and we can enjoy true and full fellowship with him. Dolenni gyd ymgeisio yn barhaus i wella ein hunain, gan dyfu yn y ffydd. Byth yn fodlon ar yr hyn i ni, ond yn drechu mlaen at y nod, wrth reswm ein bod yn cwmpo'n fyr o'r nod yn gyson. Dwi'n holi'n hunan yn aml, ydy pobl yn gallu dweud amdana fi yn bersonol mod i wedi aeddfedu yn y ffydd i gymharu ar flwyddyn diwetha neu 2 neu 2 yn ôl. Gobeithio bod nhw. Let's all ask each other sincerely today, can two walk together unless they are agreed? Gadewch i ni ein hunain nawr i fyfyrio dros y cytundeb hwn fel petai, ryngom ni a Christ, i sylwi am ei bwysigrwydd, ac i annog ein hunain i geisio ac i gadw'r cytundeb fel eglwys ac fel unigolion, fel y gall pob yr un ohonom ni gyrraedd at yr undod a berthyn i ffydd, fel mae Paul yn sôn amdano wrth ysgrifennu at yr eglwys yn Ephesus. A hynny gogoniant i'w enw. Amen.